Papa kei te taha. Me hikahika te uira, me ka tawhaki i te rangi! He atua! He tupua ia! Ha ha! Ko te tāwai, me tupu i hea te tangata! Me tupu i a Wīwī! Me tupu i a Wāwā! Tūria i te wera! Piripitarito, o te rengarenga, waiho me whakapakari ki te hua o te tamariki a. Manganui ki Tamaki kia eke! Ki te taumata o Tokatoka, o tena tirohia, he auta niwha ki te wai, Ko Rangi! Ko Pokopoko hoki rā! Whakaihoa i aue te wehi ki te rangi, te ata o Taihihi he riri he toa kia eke! Aue! Aue! Aue hā!